ja läheme nüüd siis algebraliste murdude asendamise juurde, ehk siis viimase tehte juurde tänasest õppetükist ja tuletame meelde siis harilike murdude asendamise. Ja mida siis asendamine üldse tähendab? Tähendab seda, et me korrutame arvu tema endaga, kui me leiame arvu ruudu, näete, 2/3 ruudus, ja me võtame murru lugeja ja murru nimetaja ruutu ja arvutame tulemused välja. -3/4 kuubis. Arvu kuub tähendab seda, et me korrutame arvu tema endaga ja selle tulemuse veel korra siis selle sama -3/4. Loomulikult me teeme lühemalt. Miinusmärki alles tänu kuubile, 3 kuup ja 4 kuup. 3 kuup 27 ja 4 kuup on 64. Täpselt nii jääbki. Ja vaatame, mis siis hakkab juhtuma nüüd, kui meil on harilike murdude asemel algebralised murrud. Võtame, näete, sellise murru ruutu. Võtame murru lugeja ruutu. 2√4 a. Näete, 2a-2a, siin tehakse küll enne nüüd pikemalt natukene, näidatakse ära, et ka nii-öelda ahvi meetodiga saab seda lahendada. Ja näete, 2√ on 4, a/a on a√. Ja 3/3, 9 ja b/b, b√. Selle vahepealse kirjutise võib loomulikult ära jätta. Ja tavaliselt siis tehakse need asjad juba peast. Näete, järjekordne asendamine, võtame nüüd ühe murru kuupi. Kõigepealt klaarime ära, miinusmärk kas jääb alles või jää. Kuna on kuup, -1 × -1 × -1 on -1, miinus jääb alles. 2 kuup 8. a√ kuubis, astme asendamisel astmenäitajad korrutatakse, 3 kuup 27 ja b on kuubis. Ja sellega ka lõpeb lugu. Nüüd leiame ühe neljand astme, aga midagi väga keerulist ei ole. -1 astmes 4 on +1, järelikult miinusmärgiga enam meil kokku puuteid ei tule. Arv 1 astmes 4 on loomulikult 1. Ja näete, astme asendamisel astme näitajad korrutame. Ja tulemuseks tuleb siis 1 jagatud a astmes 8. Vaatame natuke nüüd keerulisemat näiteid asendamise kohta. Kõigepealt on siin murru ees arv -1, mida küll kirja pole pandud, aga miinusmärk vähemalt viitab sellele. Siis -1 √ on +1 ja ruutu võtmisel loomulikult ta hävib. Võtame murru lugeja ruutu, a-b läheb ruutu. Ja a+b ka ruutu. Ja näete, sellega meil lugu lõpeb. Meil pole selle murruga rohkem midagi peale hakata. Vaatame täpselt samat murdu, aga võtame astmeks 3, ehk siis kuubi. Ja vaadake nüüd, saab siin natukene seda nii-öelda siis vigurit küll teha, näete, kõigepealt, eks ole. Miinusmärk teeb meil selle asja, sellise huvitav asja, et me saame selle a-b asemele kirjutada siis b-a. Ja a+b jääb loomulikult a+b-ks. Ja nüüd tuleb siis b-a kuub jagatud a+b kuubiga. Ja
sellega on nüüd küll, nagu öeldakse, fantaasia siin kohal lõppenud, rohkem temaga eriti midagi peale hakata ei ole. Nii et kõik võimalikud miinusmärgid sulgudes võivad tekitada erineval tasemel siis probleeme. Järjekordne ruutu võtmine. Näete, murru lugeja läheb ruutu. Ja murru nimetaja täpselt samamoodi läheb ruutu. Aga kuna ta juba on ruudus, siis ruudu ruut on neljas aste, nii et näete A plus B astmes 4. Ja ka siin on kogu lugu. Kõik on lõppenud, rohkem pole võimalik enam midagi teha. Et ega siin astendamise juures ei olegi rohkem tarvis midagi meelde jätta kui ainult see, et murru lugeja ja murru nimetaja tuleb võtta vastavasse astmesse ja need tehted korralikult teha. Nüüd selles näites on natukene jällegi siin üht-teist teha. Vaadake, meil on ju A miinus B ja B miinus A, näete. Ja me teeme nüüd sellise kaval asja, et A miinus B ruut ja B miinus A ruut on täpselt sama asi. See on teile korrutamise abivalemitest ilmselt juba ära räägitud seal. Et kas me võtame ruutu arvu 3 või miinus 3, vahet ei ole, sest tulemus on sama. Ja näete, tänu sellisele vigurdamisele saame me taandada. Ja meile jääb alles siis 1 jagatud B miinus A. Ja loomulikult ärme siis unusta, et meil on vaja võtta veel see lugu astmesse 4. Ja kuna lahendaja siin kuidagi ei taha nüüd rahule ära rahuneda, siis ta ikka veel kirjutab ja vaata, mida ta siis nüüd kirjutab. Kirjutab B miinus A astmes 4. Ja ikka veel kirjutab, mida ta nüüd siis kirjutab. Aha, näete, ta teeb veel sellise asja, et ta vahetab ära siin A ja B järjekorra ja kuna ruutudega B miinus A ruudus on sama, mis A miinus B ruut, siis neljanda astmega sama.